Parti di IBT, dus beroepsvaardigheidstrainingen, tambe tin nos atencion, e parti practico y Korpschef ta trahando riba nos peticion tambe, riba un plan con esaki ta bay wordo introduci once and for all, manera nos bisa, den cuerpo policial y pa e ta algo duradero tambe. Dus nos no ta papia ora solamente, manera ta conoci, di schietkalender, dus di nan schiettrainingen, pero mas amplio tambe, riba parti di ley, pero tambe aanspreken, aanhoudingstechnieken, etc. Y un desaroyo hopi importante tambe, e aña aki ainda, full cuerpo policial tambe un training specifico enfoca riba e parti di con nan tin di bay om cu verwarde personen. Esaki tambe pa nos duna atencion na parti di salud mental y e retonan social cu, ja, full comunidad ta confronta cu ne, pero specificamente tambe e first responders nan y den caso aki nos agentenan policial. Kiermen, pa resumi, pa loke ta trata un rato cu e reorganisacion ta canando bon, tin dialogo constante cu DRH riba aspecto aki, tin funcionarionan, señor presidente, tambe dedica vanuit DRH, pero tambe vanuit cuerpo policial y vanuit het ministerie, pa atende specificamente cu e reorganisatie aki. Y streven ta un bes mas pa nos por keda cla e aña aki. Por ultimo, pa loke ta trata, mi kier un topico toch importante, en daar worden tambe doorgroeimogelijkheden. Full reorganisatie aki ta gekoppeld na e filosofia cu kier percura pa carrièrelijnen mas largo pa e agentenan policial, vooral pasobra bo kier evita, señor presidente, cu bay perde experticio den e departamentonan, cu ta coleganan djis pa nan modo bisa na bevordering nan ta solicita pa bay un otro departamento. Y mi por ilustra esaki cu un ehempel: por ta tin un polis cu a inverti hopi placa den riba e parti di trafico, e un experto riba tereno di trafico, pero no por sigui crece den e departamento mas, y pa motibo e ta solicita y e ta bay na un departamento di recherche. Esaki bo kier evita, pasobra bo ta perde bo experticio den e departamento, pero na mesun momento, señor presidente, bo ta papia tambe di un desinvestering. Pasobra inverti hopi placa den e personal aki, pa un upgrade na mes, anto full bo investering aki tambe perdi. Kiermen, di forma ey tambe, manera mi a indica, e filosofia tras di reorganisatie tambe ta, pa por crea mas doorgroeimogelijkheden pa personeel, den e areanan cu nan ta experto riba dje. Y di forma ey mi ta kere, lo bo brinda un miho servicio, un miho producto na final di dia. Y, hopi importante, bo tene cuenta tambe cu e interne omgeving di organisatie is dat, ja, e recursonan mas valioso cu ta recursonan humano.